Añára R15 thomthom loi zairgói kasthom cóorot. Acá gorír onorá fura bídiyogan saiban. Ela añára zairgói thoróng, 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 thoróng gorí gorí thomthom loi. Hoto manúic aiyér zar, touka edún dahá zar. Ze zagat manúic beci, e zagat añára aijjó nofoóñsi. Aiyó, añára sámne zai, aró ki ki lot fai sai. Saiyó, tuáñra zaibagói adá adi bídiyogan sai. Acá gorí nozaibá fura bídiyogan nosai. Zodi moza faito só, bídiyor las foijjonto só. Zodi zogói than mari las matá, mazá mazá ki moza asé dé ín lot nofaibá. Zodi moza loito mone hoódde óile than nomari fura bídiyogan saibá. Acá gorír onorá bídiyogan sai cánti faibá ar bec bec gorí háñcibá. Yián óilde goribor cóor, goribor cóor. Tóile añára foóñsi gái zaga meinnánot. Soóna añár hálatara keén cúndor gorí gorí zura zura boói táikkó. Tóile yián óilde goribor cóoror las matá. Yiántu ikká zaito node bídiyo. Tóile yiántu ela añára abar ekká fijjí, onorá soón. Tóile yián mazé añára laimí, onorá soón. Hodún manúic asé dé yián dekíban sámne. Ar aró hodún especial jiníc asé, iín ó daháiyum onoráre. Hondilla cúndor cúndor faáthi ókkol gúredde therak loi loi gorí. Onorá iín beggún sai faribán. Muúm dhák boóut daháilam, ela ekkána gorí fis dhák soón onorá. Toi sámne zai aññí eggúa furan háillam. Friend lot faiyí, añár classmate, bondú. Toi íbar loi mulakat óilam. Yiántu zaiyóre sai, ar hodún dhulon tháikke dé ín sai. Tóile eçé manúic sorér. Ó, hoda yiántu añára fati aite kebba háli óigo. Oçá horé hañsar mazé hodún manúic zoma óiye dé ín óilde kála de, thiañ thiañ diyóre kála di bairibó, thiañ di di kála dibó ín eriya. Toi iín hodún añárar dóilla londhami ókkol eriya, dhulonor mazé sorédde. Soóna, hondilla enjoy gorér maincé. Toi onoráre ekkán moza faiban hoilam dé. Toi yián dháke dháke aiccí. Ar kúilla bútara therak loi loi gúre dé iín, yián mazé dahá zaibo. Bor foidda foidda jiníc ókkol dekíba. Acá gorí onorá saiban ar enjoy goríban. Háli ekká cesta goríban hom háñcibolla. Bor gola hóraf ói zaibo beci háñcile. Soóna añára faní keén cúndor gorí gorí dahár. Faní tará iín ehón therak uthídde no, tará biman uthídde de. Soóna. Arekkán gorí ki aile arekkán cúndor jiníc dekíban, dekó na? E, yián eriya. Maincé no goijjó no fare onorá. Aró asé sámne. Zañça suwa loi, cénthal loi, ítararé duwai de duwa, endilla yó asé. Tóile iín manúic óilde ítararé sai sai bídiyo gorér, háñcer, fisé fisé duwai de asé. Toi yiántu zai baade kúilla bútarar garí arekkán asé, yián aiyér. Aiyér, aiyér, aiyér. Zargói, zargói. Zano ki na zano de? Kettali óiye de, kettali. Toi hoddúr zaiba dé, kettali nalaibo. Zañça suwa loi, baade cénthal loi maribó zin dekíba. Ei iín eriya. Saiyó na, ítararé keén cúndor gorí duwai ehón. A few moments later. Dekó na, keén cúndor gorí duwair, cénthal loi edde, ar zañça suwa loi, nise asé loi duwa. Toi ítararé yiántu hoóñsi cúndor gorí, ei nise asé loilo ar gaáyo duwai dilo, toi zargói aste aste. gorí cúndor gorí nise asíl óilde toó faldar. Toi aziyar video óilde eddúr. Acá gorí onorá enjoy goijjó. Acá gorí samne aró onorá lainla moza moza video loi aiccúm. Toi ibá óilde añár first video, onorá mind tain no goijjón, bála bura maf gorí diyón. Galagali ekká hom goríban de eriya. Ehónor thaimor mazé de video tidiyo banailé tanailé bicí gail fúne maincé. Tóile onoráttu bidai loilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video gán óilde eddúr, onorá sai sai áñciyo. Endilla endilla video bekkún loi onorár hañsé házir ói faribán. Aró beca beci share goríba, like goríba, comment goríba.